I on ma takie, że pójść tak wyłazi. I zjadasz. Niech twe serce się raduje, karczmy nasze, uwam konia! Wszelki dobry poczęstuję. Hej, monarcho! Zsiadaj z konia! Tu prawdziwa jest zabawa! Możesz tonąć w kobiet woniach! Po co dalsza ci wyprawa? Znowu zainteresowany, no. Ty kobiety, to co go przyciągnie? Hej, monarcho! Zsiadaj z konia! Pięknie będzie ciebie gościć! Trunków! Jadła mamy w dłoniach! Kobiet, uciek i radości! No jak to go nie przekona, Dokładnie, dzieci przyszły. Co tam? Ale monarchowie nie idą. Ktokolwiek z Państwa zapraszamy. Prosimy, browarki, karta w gry. Tak. Potrzebujemy waszego oklasku i aplausu. Raz, dwa, trzy i jest. I ruszają goście, ruszają śmiało. A słowo ciałem się stało i mieszkało mnie. Śmiało, śmiało, już się przesuwają kolejne osoby. Pięknie to wygląda tam daleko ze sztandarami. Czy będą jakieś brawa dla tancerzy? Nie słychać, osoby stojące, czy wam się podoba? Wzmocnijcie tancerze, wzmocnijcie. Bo za chwileczkę trudne figury będą. Damy radę, lewo i prawo. Super, bardzo dobrze. Na zmianę, lewo i prawo, proszę Państwa. Do klatnika, lewo i lewo, prawo. Proszę Państwa, to nam się uda? Tak, widzę tu pierwsze rzędy. Państwo wyglądają dwie pierwsze kolony. Idą goście, lewo i prawo, Całego powiatu dla Jezusa! Niech będzie raz, jeszcze dwa! I na Czechlunie trzeci pokłon! I brawo dla wszystkich uczestników! Brawo dla dzieciątka! Wszystkie skarby tej ziemi. Przynoszę Ci również złoto dlatego, byś uczynił mnie człowiekiem o złotym sercu. Nie może nie być braw w tym momencie, kiedy król ręka pewna. Składając złoto Jezusowi, maleńkiemu, wszyscy zawołajmy: wyznajemy Boga w Tobie! Wszyscy razem wyznajemy! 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 Jeśli można jeszcze raz fanfary i wielkie brawa dla dzieciątka. Bardzo prosimy, śmiało, mocno, można. Patrzymy przez to okno. I w drugą stronę, druga ręka, śmiało. Mieszkańcy Żukowa, ruszamy, ojcze prowadź mnie. Ojcze prowadź.